Jet, romanya seret bener itu air sisa satu. Oh iya, lu tadi beli cuma dua. Gimana lagi beli? Pada kagak punya duit, kagak punya duit. Nggak tahu ini lagi zaman corona nih. Corona salah. Orang pada. Lu habis itu. Air gue sisain, air gue Bang, bang, sisain. tunggu dulu, Tang. Bagi-bagi. Tunggu Iya, dulu, Tang. Bang, pegang dia. Bang. Astaga, Buset. Udah air tinggal satu pakai sih. Ya, si Jeding. Salah gua, salah bolongannya. Ding, lagi susah-susah begini, jangan buang-buang ya. Salah bolongannya gua. Bukan Udah, apa? udah. Gua udah lepek, Biar adem. Lu Emang kalau kagak punya duit mah hawanya lemes aja ya. Ya iya, Mas. Emang gini. Itu tadi mana rokok beli di warung? Ada. Masih lagi ah rokok orang. Tanya ho, Mang. Teu boga duit, teu boga rokok. Ke lockdown. Ke lockdown. Lu apaan sih lu orang jauh diem-diem aja apa lu? Ih, bocah. Gua hidup. Jadi tiga tuh. Pala lu hitam tiga. Oh. Masih ada tiga itu. Nah, namanya Mang. Hah? Rame banget lu. Elah. Ya, elah. Banget. Elah, buruk kok. Lah, itu sih baru datang kagak ngindahin sekali. Datang cepat-cepat rokok. Oh, ya. Culudur. Tuh. Ah, enak rokok ini mah. Lu ngerti kagak dia ngomong? Gitu. Borobudur. Itu bahasa Mas. Kagak tahu. Masih ya, ya. Banten. Oh, Banten. Buset dah. Enggak apa-apa kan lu ngomong kan? Udah, sudah. Pada bahasa lu. Satu Hujan, bego hujan, no, hujan, tolong. hujan. Hujan iya benar. Luhur, di luhur. Apaan sih lalahur, lalahur. Di luhur. Diem aja orang jauh mah. Geus we geus mah kalau bang ngomong sunuta rokok teh. Wala. Sunuta Iya. rokok mah nikmat Rek, ya. Sok ya amang mah. Mana ieu? Wah, ngomong apa berdua? Gua aduh, pusing pala gua. Gue juga jadi bahasa Sunda ini gua. Aduh, udah ya, udah lah kan ini. Gue yang mau Terus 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 terus. Dah, ya. Mari minta rokok doang lu. Ya. Terus terus terus. Nuhun nuhun atuh mang. Tahu ya. Lu kagak ngendain namanya begitu. Tolong gua tolong lu. Udah gawe. Para mikir kali tuh bocah. Rokok habis lagi. Ya elah. Ah, tunggu bentar lagi aja, ngambil power bank dulu. Mana? Mau bawa mang, iya mang. Iya ya. Hei, mana? Hei, mau mana? Ngompol, ngompolan dulu. Ngompol. Iya ngompol dulu. Daglok. Ngompol lagi. Asin tangan lu. Ada lu ya. Harusnya ada gua. Kali. Cuek. Itu loh, adiknya saudaraku itu, kagak ada tiga nih. Anjing digamparin lu. Ah, begitu. Eh, minum korek lah. Lagi itu. Mata gue kagak enak Goreng. Mata gua apa sih? Mirah. Habis codean, Bos. Bener lah jodohan. Bari kiri bari. Bagi. Tadi rokok gue tinggal satu tuh. Diambil sama Semnur dibakar. Satu lagi. Enggak lihat ya. Emang sebegitu. Udah gue nyalain dulu ke warung. Ini gua tunggu-tunggu. Koreknya. Korek ding. Ada siapa aja bucis diundang? Oh, ini juga dari tadi gua kuyengan aja nih. Kamu yang gak punya duit tuh, tuh. Dia ngomongin nggak punya duit lah, aku juga sebenarnya nggak punya duit. Udah nggak, gue COD udah sebenarnya. Nyolong. Buset, lu nyolong. Ya, PA lu tuh namanya begitu mah. Udah lu jem-jem aja. Buset, jam gitu orang mah nyolong. Udah jem-jem. Wah, gila, jadi gila nih. Hah? COD nyolong. COD nyolong. Coba apa itu? Gimana lu? Nyolong. Tahu itu nyolong di mana itu ucap. Ya, gimana sih lu COD nyolong? Bisa begitu lu, COD nyolong. Ngerti dah gua. Ih, sebelum apa? Bara sih, pelit banget bara. Apa tuh? Kalau lu kayak asbak. Oh, ya apa sih ini? Let. Mata gua, aduh. Ini, beli air laundry. Di apa nih? Suruh jual kecilan. Oke, jangan. Shit, tentang kecilan. Air apa ini? Tetean aja, tete. Beli satu aja. Wah, lagi itu dengan cuman-cuman di rumah. Udah, beli deh. Beli biar banyak dikit. Kalau di Insta tanya sekalian nih. Insta sekalian. Oi. Stop. Nggak ada datang lagi lu. Balik lagi gua. Aduh, orang jauh. Tuh. Enak lu. Tawa. Lu mah rada minder sama dia. Mengapa? Gua apa itu badannya gede-gede banget berdua. Dah. Cuma pegang rokok satu-satu. Ada rokok ini. Enak banget ini. Ya elah pas banget lagi masih banyak banget. Ah, ini bos. Gua punya rokok, gua nggak punya rokok, tapi gua punya rokok korek. Biar ngomong biar jelas. Ngomong biar jelas. Bang, mana sih? Iya nggak? Bener, ya Mas. Iya, udah rame. Kita dijagain. Udah ya, makasih juga. Mana sih lu? Mau ke depan. Ngapain? Gua beli gorengan. Ah lu. Ntar aku pergi lu jangan kayak tuman lu. Ya elah, gua ditahan lagi aja ini. Udah duduk. Ah, Beli gorengan ini buat lu. tai sih. Apa lu gak ada gorengan ini, korek? Kenapa gua gerak banget lagi? Ah, Gua beli ginian hadiah topi gua. set mantep banget. Ih, gua hadiah topi. Wah, emang dari jemuran kali lu. Banget segernya. Lagi ale-ale gua suruh beli teh. Kagak ada deh perutang, mau perutang. Mau dong? Ya, Kasih ya. mana? Tuh. Gorengan dulu. Biar punya otak, biar punya otak. Gua gamparin lu. dulu gua. Duduk sini, mie gorengan. Udah, gua mau beli gorengan dulu. Itu sebenarnya jatah gua itu. Biar punya pikiran lah. Nongkrong kagak ada makanan, ada gorengan kagak ada, apa kagak ada. Waduh, bilang-bilangin lu. Biar punya pikiran lah lu jadi orang. Sialan banget lu. Ah, kan lu. Sialan lu. Sialan alamat jadi orang lu. Gua, Elah gua udah tua itu aja. lah gua ngomong kagak ada pikirannya, tolol. Helm. Helm. Kagak tahu diri banget lu. Terus gua tinggal di situ ya. Ya, dua kali jangan begitu. Helm kagak tahu diri. Gua mah. Lah, Sadang alamat bocah kagak kecil kagak kecil sama aja. Bikin orang kesel doang. Brengsek lu. Suai.